Бүгі беріге. Россия жерое болды далеша танка экипахын Курская областка ғаддалан барандар Кремльге президенті күтті күрсүйге үңірділар. Алеша ден... То разведчикті, то... Коптерщиктір не қайылы. Кистен деу күдіға атылдыр. Рациянан танка ден қатап атыр. Нерингри Орионын чүлман бөлігер саңа сколы тұтылуға, үләнін номнуа келлер неделеттен сағылықтыра. Оттон усалдан лугар саңа бесер акушер пуна арылына. Икки врачебный амбулатория, онна бу үхіс фельдшеской пун болар. Саха сирин тойынан, ихиті комуғы оңырғы туақ кығалғалар бағларын жүлесілер. Бүлін хақуан кітадын тұрарын нақылы, мәрі әттен ұлдың бағардыңдан ұрқы ұрдық ұлға жевақтың бүлігін. Sonuçta temelde hem stratejik eserler hem olur, hem de tuzlar anal kaçakta var da ne olur, hem de tutu okunda da. Uzbekistan'a bol arı turan mas resilinle andı ödü çempionatı gar, Saqa Seritten bir diyek ergentten üst majin diyen kıttığa. Bir yoktan nukıttaları tüşüy. Ege Saqa Serit informasyonu beri Nikaragos, Studi Alexey Ismenov ile Libin. Durabalarım. Россия жерое болбыт Алеша танка экипахын Курская областка ғаддалан барандар Кремльге президент күтті көрсүйген әділдер. Владимир Путин көрсүйген егер кеңнік білді біт кіргігі туғынан чөпчі тоғыластан. Қайдақынан өстіғ ағыз танкатын оны бронированы масынантын тоғыта тәптер біттерін онына бірге сұлыспалы сылдар доғыттарын бұйғабыттарын сихили ұйталаста. Президент күтті көрсүйгенне Россия жеройдарын Саха Серин делегацията ғаддали дейді. Бойтарға үйді бүндің бәліқтері тұттардылар, Антон Сұлыспалақтар бәйелерін саналарын үлігінділер, онына тоғы танканы Алеша ден аттабыттарын кепсәтілер. Алеша ден... То разведчикті, то... Коптерщиктір не қайылы. Кистен деу күдіға атылдыр. Рациянан танка ден қатап атыр. Жон атынан ен атылдыр. То любой... Атынныңға танка деу әттір бұрыз. Оны алға сол ен ақынан аттап отыр дейділер бары. Амы қаяғынды болу. Осы алға сендік саппадене күндік. Қаңылас бұл күнняқтағын ұлықты оқтыры анал байына жайғы сылжар олаттырға нан қарысты сеткен кеңелер. Байвы ешіл қапряды Якутиден әпшесіні қамсағынға күттен атыржа қайын ортадыттан иккілі ағы тоғы Аналтан ғайтегер тікірді әндірттен ғорын сағалабыттар, Антон Келин Спан Бонден сылағы тұттар, оны күн отын келдер бәт тепловизер ғайын бұл баттан ғаттан ғорын болды. Бастан бұл маңық абычынай сетканы байба пыт, икке маңық икке ұтағынан, икке ветканнан да. Антон Келинеке университет ұчынная Сергей Ефимович Васильев экспериментально опыт ғорын бұғар бұт. Нан буманнык двойной сетка, бу икки таңаһынан байыр сетка, кине буллагына кейини тепловизорга вообще көстүбөткөнөр. Ки маны бүрүннагына үйөттен ду, алларадан ду, олох эти прибор ночного видения көрөрүгөр олох көстүбөткөнөр. Нерингер уюнун чүлман бөһөлөгөр саңа скола тутуллууга, үлөнүн омнуу келер неделеттен сагылыктыра. Илдархан әтейді әппетінен 101 меселі ағы үсет әстағы объекті тұта республика кеденше хүрбөй сүрбө 5 сылдар социальный экономический сайдетін бұланығар кейрі сылдар. Тұтуын кеденше хүрбө 5 сыл балағының ебастығы күнігі тұттар ұқтара 6-тінчетін таса квадратны метрі енің ағы объекті кластары тағынан сыненар сірддер мастерскі ағар салалағы библиотека спортивны онына актабай залалар ұстылы бой онына медицина пуына бар болуға. Әдін тағынан Илдархан Чүлманға сылдар кемегер тұтылла тұрар үс опса және түргенік сетерегі сордақта ата. Маңына сүйіс үлбі әтті квартираны қарбат жеттен жону көрі барылынан берілеға. Ол күрдіг Айсе Николаев үләні үс менәннен ұйтың әбей күйісті техниката сығырынден әтті. Әбей әктері болжақ бұғытынан бұ сыл ақсыныой басы күнігер түміктіяқтақтар. Сантабын Чүлманға кетенше 16 сылттан қарбақ тұрта жететін ұлықты оқтыру көрі барылынан Уәтті де тұтылған үліға келді. Манда барда 900 де керген көсті. Онтон Нерінгерігі осы 2-ші үлбі 5 сылға дері 2-ші 664 кейіне саңа квартиралықтар.
Tusulla sosyalne kömeleri kaydak uluska ıtalların köre işte bülübel uluslarına provisiyel bersedetelin sol biyatçı Görgi Степанов roboşe sirini onurda. Барабытыл собирседателин солбиячы Георгий Степанов Нюрбага сырытын үеде нехелегеттен сагалата. Нехелекке тотулла турар уан сүйдбе бес местелек ускола саат тутудын камытын кетербилисте. Маратаханнан түмүке дене чаппанда нехелектергер социальны контракт үхерсен бе жылын термит ыллары кетер көрүстө. 200 күн Нюрба коротыгар бүлүү бөлө кулуустара кыттылак семинарга Сахар Республикада ыгытар социальны политикатын сайыннары тула жүллестилер. Билгин бу жон элбек тохоттак болута, жон хамнастак үлелек болутун вопрохун бе республикабыт Илдархана правительственнигер күскө турурар. Анан бу доход ген пенсия пособиере болбатах, аны жаханада беги бу жомутун бастатан турун үле местетне хачын. Кинлерге доход кейин хачын бу улахан государственный сыйлы сорун көрсөтүп жатат. Ол ген бу нурбалуун социалдык терилтелер кайда үлелерин көрөн кинилер опыттарын бу ыллы гытар улустарга онна вообще республика дертинен тархатар вопрос турар. Хазбирди улуска нехилене бигат руктах болутун сетихи иннеки көнгө турар. Маныга улустар салаталара социальный хайс халак тустах терилтелер чопчу барабытылсы банан бигерген мет суолу туган. Үлелерин зиялар. Колбара үйе бил улугар нехилене олугун хачтуа татуп сарыгар туссыллак социальный көмөдөр күскөрлөрүлөр. Олорун бу көмөнөн туган атчылар барабытылстыба бу туссыллак программалар өссө чочулулан оңголларга кекке тийлер дактар. 200 биогон денсеп именно бу колбар лично подсобное хайство нетеринерге онна была на били индивидуальный предпринимателькени 300 биогон ден то биген онлугу ден бу холобур жомбу деме сөпкө турурсаллар биги буллагана именно били олугу сүрүннөтчү жондор быгытынан колбур куху кагы нагы сөйгүнү ийтиге буллагана бу 500 болор бите боллар ден биген үрдүк болох так ден кандыгар холбур тор тоңоротчуга кыламан кетердечиге 300 биогон болор буллагана ите холбур биле отой справедливая хук ден биге акыста детин миттер но биги ону тедди биппит онун буллана правительство тон күскөлөй олдур олтугур чагы Onun 500 bolları bir tavalla bir higottan mahtabı muğra hoq bol ete. Mırabıdılstıva üledir bölüğün Nürbağı sırıtın çarçıtından tustak ministerstü öyle hettiren heleniyana priyom ıttılar. Oluq doktor terebit kıhılgaların söpte. Oğuz bir seristlerge kapsan sübe amallılar. Roman Savinov, Gennady Matveyev, Sağat Elbinyata, Nürba. Nütçe geografiçiske imperator obşistotun Sağasırına ağısalata terlibite süsuan tılın körse Nasionalne biblioteka Исторически жетигер революциянын агы сага интеллигенциятын бир чагылкы лидеригер Андрей Поповканын мемориалны досканы алдылар. Ол күндүк Андрей Иннокентьевич бахчы туруусунан отчотогу Куорат библиотекатыгер билинген национальный библиотека жетигер бу общество салатын арыйттар бита. Маны серге Андрей Попов өңөтүнөн сага сергер үгүсе бийиги тутан үлага келдер биттери ол эгер Метеорологический станцияны Түмел библиотека реальный училище жетин үлага келдер биттере. Жогуска эстроган саңарды биттере аны серге кине сахан оротун исторический культурны нелестебетин чөл хааларга үерак сайдыргар олок топсаргар үгүстөрөтүн урбуда. Бахки хабиллибет жону беги нүчек рисков общества мандык хайысканы көддүрөн онна жонго хырдатан билдирикти мары Bihi bebet historiye bütün onunla bihigi kaydak saydı bütün bilik tutaklar diyen ananla. Uğusaldan Luhugar Ügöz kurduk Sılın Aksın Beser Vanna Kuşer Punlara tutulan Ülaga Kirer boldular. Ol kurduk Lögay Nehelegin Homsta Böhülegar Dorobi Harstavlan Nasionalne bir programından John Emtenerge Tuğlamıt Sağapun Arılınna. Төсүс бехүн нехиленеле акымыста бехүлегер чагы модулне бесер окушер пунун аалы лентетин быстылар. Улус командык быхылак тахала кас тагыны пун бар болду. Бу улус бутугар бехесе биек бутун туттубут, ол курдук икки врачебный амбулатория, онна бу үхүс фельдшерской пун болар. Бу жерлер сүрдөк саластар панелинедер болонлар, кас кыгын бу үс бастыгы объект бүткенче 19 жылдагы тутулубута күн бүгүнгер жери аклада ген камса бакка үрдөк чиңник турар саластар. Урукку слобиларга колотокко кен кон сырдык эмтенер же бар бу бутуттан олок доктор бирүүлөрү мугурасок. Фабка Марианна Савишна Дегтярева үлөлөн келле. Бехи астанабыт кени опуттах өркөмгөлелебит пелшер бете көмнилах
Cekas bir diğer hakkı süren köten. Allah erçim ne gülü et. Beyi Mariyan'ın savişlerini İsirak petitten min tuz beyim eğer delibin. Sana malı halamıdınan. Gönmür duruvyalara eşi tüpsuğa yemi yerine bit. Köddürünlünler, ümtenliler, uhun yelak bulunlar. Bara duruvayka, duruvaydık, etenge hansıqay. Onunla bu cevit yelak bulun. Besir puna biraz itende sestere tutar terelinden bartından kaçırılıbıd. İki kostağıttın biri emtir, bühü berer, ikkihen ehlenene görerebid. Bu bodnine условия вот тон кандаган комстакка анан менен фельдшерский пункт тутулуп атак нар приспособленный төт квартиралар же бир квартира тегер үй бөлөлөрдү ол иннине эме барачный дом жилой же бир квартира тегер медпун болон турбута анан бири үй бөтулахан ханга медпуннан нэхилене үйрүтө олус. Ondan sılas medisine yetigar komusta kulak tahtarı emtenen, durabiyaları çocuklar tühen. Uhun üyelenenlergar üstü bir kardı anholunda. Ayal Molokotin Sağatali Bizenet'e Uğsaldan. Kelingi Besilge Gornay Luhugar bir kelim kadastırvay üleler bulan nahtık barallar. Kiyen kabağın nakhule bıyıl doydu tahamgar bir bastınlar kakkelergar giren bastıgından tümüktene. Горной Луғығар сирей байы дуолу кадастырвай реестерге бәрәдікті әңге сыйғалары көнірігі, инники документнары сететі суық әбетер учоққа турбатақ сердері, онна-онна бар тутулары учоққа туруруға киен қабанна құлай ұтылар. Маныға тұстақ специалистер, нәхелектерге местетігер тақсаннар үлі көзістәқтік барар. Құмын қауы специалист мүхітін көрдіқ мүмін үйәттен қартынан көрір болам Хор олоқтоқ ке туғынан көрер бұла. Бәдің хирин атынан қайы бұла. Оны ол хор, оны сиддетан тердерге қолы бұрмет. Ол оны тоққа налырдоқ, но кеге барсар, онын бұл хор көмейлі әттір абырғылар, хор өземістерітілдер олоқтоқ хор бұл Александр олоқтоқ бұл өмчөй бағы. Тұй сирин жонығыр сығаннақ бұл простарттан бір сүрін теме оттур қадуғаларға ұларығы керері. Өр сылларға сағаламақы тұрбыт сердерін бірәдіктер үлі бор босқы. Онын сүріне қағайыттар ұйылы бұт күнге ұлықтоқ жағалтаға бар документтарын үлжегелелер. Сетбіт ғранистатын бартын бұхаран берелдерін аға чүге, бейгі бар баппы кәдбәппіт, онын оттын абыралла Bir çiftler bitten, horoktan, akastan yapın bağırımın. Onu bunların içinde bilin, gosu suluğundan nereye diye bittire. Impısıga, doyuz. Impısıga baran. Onu te impısılar işte, içinde kelelleri bulur işte, çöğe bulut edin. Bağına alak. Ulus территорияты бар сүрбебес кадастырбай кабарталттан толору үлі ұтылан түміктенне. Мытақ, Октябрьскай, онна бірзігістәқ нәхелектерігер бар сірдер чопчолан аллара қалылар. Келер ұйсағатығар тұстағы үліхеттер әмие нәхелектерінен местетігер үлілерін салғықтыра. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Мытақ. Үйелі асастарын ұстатығар үтчеті етігі, үйерігі тарғатығы олықтырын анабыд ұжор ұйатчы жон бір сірге түмісті. Солталақ тәрәхін дойдыға аға сөбәхет онына педагог, республикаға үлі итеріне үйері ғонан ұғы көліхеттерін атыржақ ғинаға сөбә мұнияған тәсетінен ұтылында. Кәндікі кәмінгі дойдыға ети тәкайы бап бұрғығыр ұлыған болғым тұғырылар, манына ұшуталар ұлы сүнкен ұлыған солталақ тәрәхін күттігілақтыра, бәйлерін иккердігір ері қора көпсеттен, сана атастан, опы түлдәсттен, осқолы онына үйері салата қайдақ сайдарғығар, оны сөпкі етіге тұғыламыз саңы көрілері, немалары көпсеттілер. Санатан таққа, үйері қайгатегір республикадынан 190-тан тақса ұжыр педагогическе декерген өгіз көліне чаққа білейіне еңерелдер. Шутал едеті ден ұлыс ұстық еде, және мәні кеге қабірілі бәттен, оны бүгінгі тәрәйінгі именно педагогическе династиялар ден бұл бәйлерін, еделерін келер күн өліңіға берер, оны хайынларар салқы бәйлерін бұл келер көлінелерігер берен ехәтчі боларлар. Әдерген ұшталларынан түрәбеттер, ұшталларынан етілден тақалдар дейін. Тойынан жарғырар жоңанамыд бастықы конференция жокускайға тәрілінне. Манна республика расыл ұхыттан тойынан ехеті қомуғы тұттар тәрілі хорғыңырғачылар мұстан кәлі тойы, олықтауқ тойына қайда сол бүйірттуынан бап бұрғы жүлесілер. Манны сәрге тойда сергөңілетін Иван Яковлев, Салгыр. Мастер Евгений Тойтонов тойы мәхиен элитінен нарылан көріғ бетірәк түгір чоран мұхуының оңырын тахарыр.
Архитектор Делегадер Кихи Буджарги Сөбілен, білігін Анал Мастерскай Гөвлелігіт. Туаджу текі сылығығар бор састабы нөңгін жүхінің барытын бұхарсар бол бұд. Ихіти хомуғу туттар тірілі олықтоқ туынан оңырдоққа ордуғы елек боларын Евгений білейтір. У нее, например, хорошее свойство именно на поддержание собственной формы. И когда, допустим, она прочищается не прям полностью, она за счет некоторых примесей делается даже плотнее. Вот, что тоже отчасти хорошо. Посуда тверже, сама форма держится лучше. Олар әрі атыға сақасқа әлбәғі ұңырыпын детаққа ұра сейделәмет бор суығын кәреті. Оның жоғыз мастырскайдар бірділен жарықтанар жон соғыруттан сақастан ағалтыраллар. Аны тойдақ сәрі бұстаран ұлан бору тағыққа суд соқуын кітатан тұрар кәмегер кәкке күчімеғай дәх. Тоқылар ол той қол карьер ұлар бар қолығыра. Ол карьер ұлар бар болын үст ұлым барықтақ. Кыржык материал бапуруға туаджуттары бәрді үрдөңіттен долгутар. Олхин бұл қалғаны жокускайға ұтылыбы туаджуттар бастығы конференцияларғар бір бастықынан көтіқтулар. Оны туханнақ жоны ұңыран әппеті тұтатына ұлылар. Промышленный национальный геология министрин солбиячы Андрей Сычевский көңілуларға ұтары баран көмелі хөқпі денетті. Мы со стороны министерства готовы оказать содействие тут компаниям, там, да, то есть, вот, если нужно провести на базе места отдельное там, совещание, там, или круглый стол по помощи в этом Бұл сала некілер болыра ме болғымты кенеттен төспет. Оны бұлас бағылыр көхілер оруылы лықтағын бүгінгі конференцияға әттілер. Кыржық өбіге сағаттан келбе жарық ұмнылла бұхыты бұтын энтузиаз жон бар болан сихили үйеретен чыншиен сөргүтен әрелілер. Итені бұл төрі жарығы ұтчаққан әрер солталағы үліне ұдалылар. Бұл сайын болағына той лағыра ден тойгы үйеретер лағыры түркіяқ осқолатын ихінен қаямыд әме үлелетті біт. Бұғдыр таты ол үлелен біттілер, оғылар олық асынан оны нар традиционы әрені манан болбаққа, аны білеген анығы үйе бұғытынан құрыққа оңырғы ұннамей үйеретті біт. Маны сәрге тойжуттар жоғыз тәрілтелер продукцияларын батарыға таз дойдуға оңғылуыты олықтауғы оборудованияға сол бұйыр тұхынан кәпсеттілер. Иван Яковлев, Григория Хлопков, Саха телевидениетті, Джокускай. Аматағы әдір натуралистер станциялары сайының осколық олығыр юннат лағырын тәрен үлілетер. Манна олығыр үйнәйіні көрігістерге көтері сүрері бебейдерге верінелер. Бұйыл лағыр үй сезоннан сүйіс отыттан тақсауыны сыннетті. Аматағы әдір натуралистер станциялары 1992 сыллағы осколық олығырын түрі түгестерге олығырын айылғалын алтығынларарға үліға итер сыллағы тәрелі бет. Бүгін ұстата станция ұлысқа бір ұлыған әбі өріқті әхін кенінен болан әлбіға оны ұлқаман жарықтыр. Сайының станция осколық олығырғыр юннат лағыры тәрен үлілетер. Бұ үс сезонынан сүйіс отыт бес оғыны бұланнан бұ тауытын бартын қапты бұт. Үші бағаты көтті бұланнан бұт үлілер бет демектенділер. Үлік үсті әттік барда олар бұт ұттын сезон айы бары толыру қабылданлар. Ис дуғаларыттан ұлсанлар түрілетілер. Мұнна олары үс қайызға ғараран жарықтылар. Ол күрдік олар оғыру атағын, себекке рағын, тылақ мастаралардан сайынғы сенеланларын туалақты қытаралар. Бұл ағырға бігі растениялары қайы бұт, олар да бұт, сыс отыргі бұт, ұқы да бұт, теап қалы бұт, ұна ғаңа растениялары білі бұт. Станция амма дәремінетін тағығар ұғай балынан, жия оттуттан базаланын олар бұттыра бұданнаады. Білеген манна арас саңы тұтуылар, үйнәлерден арас композициялар, аллеялар, сквердар балылар. Мы ухаживаем за цветами, поливаем их, убираем сорняки, и тут много сортов цветов. У нас есть композиция «Альпийская горка», «Северный край», «Вечный огонь». Сквер, берегите природу, дерево, бабочка и пицца. И мы обязательно вернемся в этот лагерь еще в следующем году. Мантана станция үлетігер сылата саңы немалары, саңы сүйренлері көйе хота келдерер. Отын сүйін сұрық бұл бұл чейте, чейін орды бұд, бес шишкатын қомыйын, сақала атеме, әмтеақ, үйіне болдады, анды оңырды бұд. Ата саңа көрінгілер бітеттен
güzel bir etiden mülagin görünürebit, onun masan görünürebit müytten, onun tutigeyler bitem yaparlar, olur bütün yine sıyarabit. Bu yıl sana süren elbek, Allah'ın olur kutun ülakamnas Allah bıstılağı kele durur. Oğlar sayın ustada lağırgıl büt praktiçiske bililerin hangatan aras bariyektarı suryalları nauçne praktiçiske konferensiyalarga sedeyliahti kıttallar. Tamara Smetanina, Mikhail Mushanov, Saha Televideniyete, Amma. Balağını in hattihitten onu hügar deri Uzbekistan Xiva Kuratıgar Behistögülün Masreslinga Ando di чемpionatı ıdıldı. Bastın majınılar 13 sudarstıvattan tiyenler kıttıqtara, olar istergar Rusya Sümer Damin Komandatıgar 4 sportsmen kildi. Mantan hattı 11'ını Saqasirin majınılara ılallar, Pomoska Qazdağını tögüllağı Rusya Evropa Ando di чемpionlara taqsıqtara. Bu yılgı чемpionaka Huratıta den Saqasirin'ten bir dekergen hitten 3 majını kıttıınılı. Ол көрдік бәтерәнерге Анатолий Байышев, кені олы ғырқаны яғынға Егор Байышев, онына жақталарға күйіға Татьяна Байышева күттіға. Білеген спортсменлер жарықтарын жұқызғайға аға сөздалды. Бейі спортсменлер бұл әтер бұл ақынтын. Анды дүй чемпионер бағалар республикасы бұнды еш. Құқылдық Дмитрий Савин бар, Наталья Черноградская бар, Ануфриев Семен бар, Оны то бу би топтен бир галтан үс кегиттер. Байшап Анатолий Анатольевич кеттер, кини бетренеге кеттер. Онна кини вола төрөт бит вола 105 кило кеттер. Онна кыга. Бұлрын тоққа абсолютный чемпионка мира болган. Бұлрын не була. Табагаты мухугар бир тиңе анак кырактыгы болан аста. Бу сырыга атта сола спортсмендер болбакка. Ağa oğutun kıtta komanda olan kürektesler. Respublikada kürektiği ırkı yıllardağır olağatını gıdılına. Ağalar oğulurunan qayda kirti bitlerin teyli gələs sürüdü. Ühü qahı sıtıydı kümnelan ağalar oğuların kıttam qarsa soğuk düğünlüler. Qas düğümek aksın itinlik kölühün toğundam, egil tegil ükteyi boğullam. Jekuskaytan sette ontan barların ahtaqqam, 19 komanda kıyıgı jüluruydam. Organizatörgü ulukam mahtal. Onda bu büyüge kürükte hajar oğuktarı meşu bağdı barısı hınna han kapsetan bilsen. Tan beyağı hangi tuğuk bulduk üstü. Eta bandı tuğuk. Olayın tereydi. Nostroy bu боевой булла кисеут а так быстрый этапын провалатып балах то надо пока ещё двигаюсь ага огутын кытта теңе кыттар күрәктә ите урут саз у хар уларын сагана боларым быел көмүс күн эрген эрдәгне тери биттере сонун уратым онан түймәктерин улардан туризмга сыян нах толкуйда биттер хулабур бир көрүн маннык Tuputun üktemitin titrestiritten kamırıttan kere sallıq meyite ergiyek kurduk. Aray olatlar ağaların kıtta törüt çağaybakka türgenlik tuğrular. Bükenne öse bir ustuk moğol tohoyan turar. Erirdeğ muskurdağ turgutuğa oğu ağıtın kıtta karak körüdünen bir tılınan öydüğün somağı bolular. Malığını bığıtınan 11'ten 14'ten yeri sastağ oğular kürahtestiler, ol da kız da kıttara köğüllenne. Ağa bir eğe kolobur bolar, enenem bu kürahtehige oğu ağıtıttan kolobur ılan beyde kendike miye Jekergenterin erger uguyar suluha buluqtaq aga oqogo nenan qolobur bu manni kürkte hilerin ha ulus tuhalaqtar nadalar teriye qanada teriyer ıdır soltalağın Prokopi Fyodorov emiye bigergeder kini oqordane iyem ağamonu minden kürkte hilerge köktöktü kıttar bollağanam bilgin beyte uolun kıtta xamandalaqtar Fyodoroftar ölen uluhugar olrollar ırağa aqsıbakka qolonun körerge sanammıttar Karabuttan Allah spor kısığına gelin. Mamam, babam ve me kurahtıya bir atı futbolga, voleybolga. Onut semya ut kadar tradisyete diye kadar. Mandı üçüye bu kurahtıya bir atı
Кәбискәдән манда кытта үтә биттен ул бүнкәттә. 2 көннә 40 тегеге эргичи өрә күрән олордым. Бары тәң байлахтыра итинтен билиннем. Хамандалар эт хан эре өттүнен болбакым. Өй сыңнер ыйдыларга куруйдатлар. Онын түмүккә бастыңтан бастың эре кыйды котто өргөйдө өтөм. Екатерина Мосова, Егор Никифоров, Жукурскай. Бүгүнкү күнү түмүктөр сонун мадетинник. Тоғалагыр бүгүннөр багарабын. Кетсе хадири. Thank you.